oleme siin elamusbowlingus ja minul on täna õpilane Vello Paher. Tere, Vello! Tere, Gert! Kui palju sina bowlingut oled mänginud? Ma arvan, et ühe korra elus võib-olla oli see 15 aastat tagasi, võib-olla 20. 15 aastat ja tagasi. ma arvan, et võib-olla ma olen ka 2 korda, aga ühte korda ma mäletan, et kuskil ammu. Okei. Aga ma olen selles mõttes ebatäpne, et ma võin küll 4 palliga näiteks žongleerida ja igasuguseid muid trikke teha, aga korvpalli vabavisked lähevad tavaliselt 10-st 1, kui on hea päev. Ja tegelikult mina olen nii-öelda professionaalne bowlingmängija olnud ja kuna sina oled ka üdini sportlane, siis me alustame täna kohe keerulisematest asjadest. Absoluutselt. Ehk siis me täna otseviskega me ei tegelegi. 2 palliga korraga, nagu ma saan. 2 palliga korraga ei tohi bowlingus, me otse kohe vindiviskest. Ja hakkame kohe pihta, hakkame baasharjutust pihta. Esiteks alustame siis põrandalt, paneme selle lapi maha. Ja meil on nüüd baasharjutus, kuidas vinti visata. Ehk siis vinti ei tõmmata peale sõrmedega, vaid lastakse randmest lahti. Esimene harjutus on nii, et 2 sõrme paneme sisse. Pall on siin maas, võimalikult sõrmed palli alla. Ja nüüd me ei lükka palli, vaid me toome sõrmed pallist üle. Ranne on algus kinni ja lõpus lahti. Nüüd me hakkame üksteisele söötma. Ranne on all ja nüüd ma toon randme lahti. Palun. Super, nii, tõuseme püsti. Järgmine harjutus. Sa saad põhimõtteliselt praegu põhilise koolituse, kuidas profid vinti viskavad. Järgmine harjutus. Paneme 2 sõrme sisse, nii nagu me enne viskasime. Ja nüüd me laseme siin palli otse maha. Et ära karda, et põrandale sa midagi ei tee. Lihtsalt see on juurdeviiva harjutus. Hoiad palli siin üleval, biitsepsi juures. Ma vaatan sama pidi. Ja lased palli siit otse alla, ilma et kätt üles tõmbaks. Lased käe sirgeks. Vot ja alla. Ja sa näed, et palli tuleb väike vint sisse. Siin. Nii, hoiame siin umbes siin ja laseme otse alla palli. Kuule, Vello, väga tubli. Sa oled võib-olla loomulik talent bowlingus, pead karjääri vahetama. Ma hakkan sind õpetama. Tubli, teeme ühe korra veel. Väga õige. Okei, väga hästi. Ütleme nii, et sa tegid seda harjutust perfektselt. Ah so. Nii, järgmisena nüüd hakkamegi rajale viskama palli. Aga ütle mulle, mis on selle vindi kasutegur? Miks ta paremini neid kurikaid maha viskab? Ütleme nii, et kui otse mängitakse, siis strike'i saada on peaaegu, seal on õnnetegur 100% mängus. Kui sa viskad vindiga, siis ta hakkab... Kui sa viskad vindiga ja ta tuleb nagu nurga alt sinna kurikatesse sisse, siis see tõenäosus, et kurikad kõik maha lähevad, on peaaegu 100%. Aga seal käibki mäng selle peale, et õige sisenemisnurk saada. Käega ja siis lased lihtsalt lahti. Jah, väga hästi, tubli. Teeme 2 korda veel. No jess, mitte ühtegi. See on veel harjutus. Puhas töö. Praegu tulemus ei ole tähtis. Praegu oli puhas töö, mitte ühtegi ei lõhkunud ära. Kui me tahame nüüd palli keerama saada, nii nagu profid viskavad vindiga, nüüd me peame andma randmega pallile suuna, vindile suuna. Ehk siis me ei tohi kätt üle keerata, vaid me anname talle väikse kalde. Üle ei tohi keerata, hästi väike kalle nii-öelda. Nii palju. Jah, täpselt sama liigutus, aga natuke külje pealt lõpus. Et viimane hetk, kui pall tuleb käest ära, sa näitad siis randmega külje pealt vinti. Tubli, kõik õige. Väga hästi, vaata nüüd pall hakkab sinna poole kerima. Nüüd, kui ma sinna poole panen ta pöördesse, siis ma viskan teda ka paremasse äärde. Just, sa peaksidki väikse diagonaaliga viskama paremasse serva. Aga alustan keskelt või võin alustada ka siit kohast? Võid alustada sealt poolt ka, kuigi ma juhin tähelepanu, et see on veel juurdeviivarjutus. Me alles jõuame täis viseteni ka. Ja. Aga selles mõttes, et selline väike vint. Aga siit hoogu ei võta. Ei, praegu ei võta. Nii, järgmisena me paneme nüüd juba sulle sammud otsa. Ma ei ole vist kellelegi nii kiiret vindikoolitust teinud kui sulle. Aga sa teed väga hästi seda. Vaata asi, mul on see, et ma ei oska korvi sisse visata. Ma võin selle liigutuse õigesti teha, aga pihta ei lähe.
Teeme ühe lisaharjutuse veel. Tuleme umbes meetri kaugusele. Oleme jalgadega meetri kaugusel. Jalad on koos esialgu. Nüüd samamoodi pendeldame 3 korda. Ja kui pall tuleb siia taha, siis vasaku jalaga me libistame ja laseme palli lahti. Näitan sulle ette. Oleme siin. 1, 2. Tuleb selja taha, libistad ja lahti. No ma vaatasin, et läheb ka sul renni, aga ei läinud. Ja, sest et see pööre on peale, sealt pall keerab. Okei, palun. See on nüüd viimane harjutus, peale seda me teeme täisviskeid. Ah soo. Siin on kohal. Nii. Jah, 2, 3. Kuule, Vello, väga tubli, väga hästi. Nüüd läheb täppesse. Põmm! Ai, 2 tubli. tükki. Väga hea. Teeme ühe korra veel ja paneme sammud otsa. Ja. Nii, 1, 2 ja 3. Kuule, väga hea. Meil tuleb nüüd straik ka läheb vist. täkkesse. Põmm! Ai, 1 jäi. Peaaegu, tubli. Nii. 1 jäi püsti. 1 ja püsti. Selle koha pealt. Teemegi alguses nii, et me palli rajale viska. Alguses kontrollin kättega sinu palli. Alguses hoia see käsi palli küljes. Alt poolt alustame. Et ei viska välja või? Praegu palli viskame, teeme lihtsalt sammud läbi. Nii, vasakuga 1, tõste, 3, 4, 5. Õige. Nüüd tuleb kohe üks õige vise. Ja kui selle saame viske sul paika, siis ma annan sulle professionaalse vindipalli kätte ja siis saadame su olümpiale. Aga võib hoida seda lõpuni kinni ka? Võid, see on nüüd täiesti teine stiil. Sa võid proovida. Täna meil see teemaks muidugi olnud, aga proovi. Kuna sa oled siuke multitalent, siis võib-olla sul ei olegi vaja kõiki asju õpetada. Näe, vaat. Väga lähedal, aga nägid, pall vindiga keeras, vaata. Väga tubli. Proovime ühe viske veel kerge palliga. 1, 2, 3, 4. Ai, läks ära. Väike märksõna, enne kui me raskem palli juurde lähme. Sa viimasel hetkel, kui sa viskad palli, sa nagu tõmbad jõuliselt. See tõmme peaks ära jääma, ta peaks tulema rahulikult. Mida rahulikumalt sa saad seal tehtud, seda parem on. Eriti vindiviskel. Otseviskel sa võid jõudu kasutada, seal väga vahet ei ole. Proovi hoida nagu seda kõveras. Selle stiiliga on see, et siit. Et mitte siit alt. Et siit ära kaota seda tugevat tasandit. Palun. Nii, viimane ise, siis me võtame vindipalli kätte. Ja siis sa oled juba professionaalne. Peaaegu. Nii, aga lähme siis edasi. Paneme need treeningpallid ära. Ja Vello Vaari profikarjäär siis algab nüüd. Jah. Et kui on profipall, siis oled prof. Just. Aga amatöörid ei tohi võtta. Nii, aga pöialt ikka ei pane. Pöialt ei pane. Sulle õpetame selle kõige lihtsama vindiviske stiili selgeks. Esimene vise natuke rahulikumalt, siis saame julgemaks minna. Üks moment, sa võtsid paletpidi, et ta see pöidlauk alla poole. Jah, niipidi. Ja, vabandust. Ja sõrmed panen natukene rohkem sisse. Jah. Proovime sellega. See on nüüd nõrgem. Vindipallid on ka erinevad. Et mis vindipallide vahe ongi see, et mõni pall keerab vähem, mõni pall rohkem. Ja vastavalt rajaoludele siis valitaksegi endale sobiv pall. See oli väga ilus vise, aga see, et püsti, see oli ebaõnn praegu täiesti. See oli straigi vise, jah. Oli, jah? Oli küll, see oli väga ilus. Aga ühtegi, mis ta siis, straik, jah. See oli väga lähedal, oli ilus, väga ilus straik. Straik tuleb! Nii, nüüd tuleb straik. No, väike võimalus on veel. Ai. Jälle üks kuriks, jah. Aga näed, selle palli peal olen ma kätekõverduse teinud ja nüüd tuleb straik. No nii, nüüd on võimalik. Tuleb. Ja tuleb! Straik! Hästi, tubli. Ühesõnaga, uus mees olümpial on olemas.
meil on lihtsalt Gerdiga vaja kokku leppida, et kui me paaris hakkame mängima, et kumb harjama hakkab. Just, jah. Ja kumb viskab või harjame kordamööda? Proovime kordamööda pigem, ma arvan, jah. Minu arvates on treeningute puhul kõige tähtsam osata kuulata oma treenerit. Ja kui sul on koordinatsioon ja sa tajud oma keha, sulle öeldakse, et vaat see käsi läheb sinna, see jalg läheb sinna, sissepoole, väljapoole. Millal sa astud, sul on natukene mälu ka. Ehk siis, et mis liigutused, mis järjekorras, siis sa tuleb. Aga kuula treenerit, sest üksi õppides ma oleksin järgmistele radadele lisanud. Kuna ma nägin, et sa olid õhtusaates, tegid bowlingpallidega ka seal harjutusi ja mainisid veel, et pallidel ei olnud minu allkirja autogrammi all, siis täna on mul sulle üks kingitus, on 2 indipalli koos minu siis autogrammiga, kohe teeme selle ära, koos bowlingkotiga ka. Nii. Paneme siia tähisi kohe peale, 6-kordne Eesti meiste. Nii, paneme teisele ka peale. Ma pean järgmisel aastal ka tulema, sest siis ta saab panna siia 1-kordne maailma meister. On ju? Et järgmine aasta kutsu. Teisi tiitleid ei hakka juurde panema, muidu bowlingupallil on nii palju ruumi. Nii, aga palun, need on sinu isiklikud bowlingupallid ja sinul on kaasa ka selline väike kott. Tead, aga mul jäi õhtusaates üks asi tegemata. Ja? Nii, Velloga on meil tänane esimene treeningpäev läbi. Kas neid tuleb veel juurde treeningpäeve? Seda me näeme. Aga esimene trenn Vello läks üllatavalt hästi. Nagu ma varem ka ütlesin, et nii kiiret koolitust ma bowlingus veel ei ole teinud ja Vello sai sellega väga hästi hakkama. Väga tubli. Palju õnne. Aitäh.